Do, mi volas inviti ciun iunain ukrainain esperantistoin aktivigi. Aktivigi en via landa sekcio en ulei, porque gi fortigiu, pli strukturigiu, kai pli ampleksigu gian agado. Che estu pli activai ancau internazie, nella diverse commissioni de teio, pli exterre rilato, pli culturo. Esti laueble li voyagiai partopreni al eventoi en aliei landoi. Io cove non ti are ocaso se in Africo, in Togolando, se adesso sanco multai aliei eventoi in Europa, chi li es in Germanuio, au io fo in Italuio, cae crome, ne forgesu porti via in ideo, in se vi havas sion interessan por racconti, pri sozio, pri cultura, pri politico, vercu articolum por contacto, simple contactu la redactoron, cae sendu articolum, cae vi ricevos exempleron de contacto sen page, crom se vi iam estas individua membro de teio, cae tiu case vi iam ricevas cin. Do, ne forgesu che vi estes parto de internazia comunumo, cae che vi povas pere de nia lingvo, multe contacti, cae multe comunico translingvo.